Kuv tseem nyas Hmoob xeem ntawd zoo thiab tiag. Tab tom caij xeem ntawd thiab. Exercise. Tsis los tau no lawm. Qhov ntiag qhov yus tshwm es kab yus muaj qhov nta nta ko taw no. Tsis tham li cas tau tsis los no. Xav pom nws mus ke. Los tom no mas. Los tom no mas. Los tom no. Los tom no ha. Los. Txaus luaj dag. Mus npaum nkaus ib yam li cov neeg tso plab ntej. Los lawm. Nkaus ib yam tas los yam. Luaj yam ni cov neeg es lawv ua kab tua na, lawv muab nws ib co niag cev noj lawv ua si na. Xyov ua tiag los no txawj mus kev no. Mus lawm. Tus mus. Twb tsis mus. Siab tshaj wb os. Ntshai fais xov nws, nws tsis los txog siav qi xwb. Txib ntaj ntoo no, yog lawv cov los. Qhov yog kuv ntsia thaum yus thab kom no twb ntub.